Water Resources asai kam la pen KARBI ANGLONG Autonomous Council jing rupet pen KARBI ANGLONG pen Nagaland ahoy kahumridang. Social welfare asai kamahin pen ason-ason hormu kiron. Joy Singh Duloy Auditorium Hall along district level ingding Pokebrunner Cap Thanbang Arni Katalon. Kardom atau ABIRTA long pen nilisami vilin rong parpi nonar juikta ABIRTA angton pen KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM tuliram rong hang la pen amarsing tisu kapin khat ateng pen chitini phai pho arni water resource asai kam la pen KARBI ANGLONG Autonomous Council chingrum pet pen KARBI ANGLONG Assam la pen Dimapur Nagaland ahoy kahumridam. Bangso kahumridam la ke jasimet pen KARBI ANGLONG pen Dimapur ada ke do borlengri aroy alon kipiji la pen langkhar la pen kapaching tur asai kedeng jia pansi adimaklong patinidam. Bangso kilang dam chariyahut Water Resources Executive Engineer Dipu Water Resources Division Mijikro Executive Engineer Nagaum Brahmaputra Board HP Saikia AEE Dipu Water Resources Subdivision Krishna Kanta Timu AEE Dimapur Water Resources Subdivision Zato Yalsu AEE Dimapur Brahmaputra Board Subdivision Jayanta Thakuria ARO Dipu Longbini Ingti Lapen Arisang Hotum Chirap Chitodun. News Desk Report, KARBI ANGLONG Live. Aningkan wang ason thot si pining aningkan setami chitini phai pho arni District Social Welfare asai kamahin pen District Social Welfare asai hemalong akejoy pen ason hormu kiran asai ajai mek kedeng. La sosai ajai mek kedeng hut kidam tang suruhini refiner cap aningkan pekeroy kang than kacharli asike ke endo na bang pia tumapan akejoy pen pekeroy amishin randunno. La soapi dipawai kang arlo kitu pregjam self help group aham phang atumapan tangka suri kep check pajurdun si kon atilukta pajurdun kipi ka pajur ajai mek kedeng hut social welfare asai kam em ka chirong pipi em lunsing tiron em raju tisula pen sima rong hang pia tum chitong dun si elang litum arideng penamat si lahai ahormu randun. Dipupen, camera person Sarjib Katharpen Digonto Tiron, KARBI ANGLONG Live. Aningkan wang ason si pining lethotami chitini phai pho arni Dipu Joy Singh Duloy Auditorium Hall along ingdeng Pokebrunner Cap district level pen patir piponsi Thanbang arni talondun. Mayalong kacitong dun aluhi sarpo KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM tuliram rong hang pen Karlitang lo Thanbang Dr. Sarvapali Radhakrishna Pan kachikimu amilur kaisi ingdeng Pokebrunner Cap lo Thanbang arani amai pangchengpon Dipu along kado kave school college akang tuy angdeng lo Thanbang la pen kachar libom abang pubang piatum chitong dun pen lo Thanbang arani talonpon Tabang so katalonan long KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM tuliram rong hang aluhi sarpo aman peng pen kachitong dun along KARBI ANGLONG Autonomous Council EM Jugat Singh Ingti man peng aluhi aman pen MP Horen Singh Be Papangjang aluhi aman pen Padmasri Rongbong Terang EM Roton Teron MAC Ram Singh Timung MAC Richard Togbi Pendang Lok Ki Ong Dung Kethe Keding Etum Chitong Dun aluhi sarpo KARBI ANGLONG Autonomous Council EM rong hang pen kaning jepon ke এগুলো আজি এই পজিশন আহাতো only for teachers শিক্ষক সকলৰ জীৱনত যাতে পিতৃ মাতৃ কৈও বেছি শ্ৰদ্ধা পাত্ৰ কাৰণ পিতৃ মাতৃ যে সন্তান জন্মহে দিয়ে জীৱন যাত্ৰা প্ৰণালী শিক্ষকে নিৰূপণ কৰে এইটো ইৰিছ পতলে কৈছে এইটো মই কোৱা নাই ইৰিছ পতলে কৈছে মা দেউতাই যত্ন দিয়ে কিন্তু Thanbang tum ajoy ni pensi kacharli anat ke paprang dun la pen itumta mesen amon ni chaman nonglo Dipu pen camera person Rosan Hansi pen Digonto Teron KARBI ANGLONG Live. KARBI ANGLONG angkang arlo pregjam adimalong Thanbang arni katalon dun asonsi dilay la pen hidipi ahawar along ta mesen pen Thanbang arani talon dun.
Bangso than bang arni katalon pon along 10 miles reko maklam along kedo TOB Visionary Residential School along setami than bang arni talon pon. Bangso katalon pon along aluhi sarpu aman pen aluhi sarpi aman pen. Dipu Government College Assistant Professor Niliterangpi Chetongdun. Halapu Nilalung New Life Orphans English School along aluhi sarpu aman pen. KARBI ANGLONG Chamber of Commerce Maipu Augustine Kramsa Chetongdun. Serdihun English High School along aluhi sarpu aman pen. DBC Evangelist Rongpi Kechetongdun along Dilai KSA Maipu Nobin Rongpi la pension bang Bikram Pro Chetongdun si alir alon pidun. Lason si Dilai la pen hidipi ahawar along setami mesen pen than bang arni talondun. News X Report KARBI ANGLONG Live. Bharat angkang pialong than bang arni katalondun ason si Dulamara St. Joseph High School along ta than bang arni mesen pen talondun. ADAP or Pfizer cap pen bangso katalon ponalong cap ang deng kacharli sarbong rong par la pen Hillary Krupia tumpen Japon si kiduan kacharli ang deng osomara tumapan kilun kikan Japon bangso apilo kacharli osomara tumahin pen than bang atumapan kanghon asimbon mate gift pipa jerpon renti halapu than bang brother Joseph Kujur la pen Father Sien Binod ahin pen Jumesen Dr. Sarbapali Radhakrishna alamthe than pa jermipon. Halapu bukajan angka ngarlo along setami pre-exam school along than bang arani mesen pen talong pon. Bukajan pen anon terang KARBI ANGLONG Live. Citini pai po anarlo por pai krehini malom Dipu Polytechnic along KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM tuliram rong hang pen Japon si parjujepin pen men kahomridam. Bangso kahomri dam hut Polytechnic along kedoan lo kethan angdeng along hostel krungching sai adim la pen than bang atuma men kachetok mati attendance along mai hui lang tardidam pin somar hostel la pen arlo somar hostel adak pavers block atowar setami kaselam jepan pin khatekang bangso kahomri dam hut em la pen MP Horen Singh be KARBI ANGLONG Autonomous Council em Jogat Singh Ingti em Pradip Tifusa MAC Richard Tokbi MAC Ram Singh Timung Principal Utpal Bora than bang atum pen Charlie Osomaratum Chetongdun. Polytechnic angkang arlo lang ke joy ke kelongji apan la pen kai ke teng third pen kidu ke thangji apan la pen kinang sot asonamong prabjen pen kapalong edji apan pachini tekang. News X Report KARBI ANGLONG Live. ADAP ABIRTA bangke lapan sikang tonik lo dumit thak mi kardom.